Inagad ko na ang tawan taning atensyon as in aktibong partisipasyon itingkiligay mong mga pagbabago niya to sa simbahan. Opo. Na imbitarami po na magbalik ta sa atong mga parokya sa pag-attender kan mga celebration sa isa as in ano pa man po na mga liturgical o para-liturgical celebration. Ikadua po, hindi nuli nga nita ipakita ni mga tigidibong pagiro tanganing mas tawaling atensyon ang mga tugak niya tong nakararayong lugar na sakop kan mga parokya. Iyo ini ang pigigibo tama na pag-adal kung pwede na tindang maging independent komunidad as in na-establish na parokya sa panahon. Pero ini po, kayo po ang support namin sa indo, sa mga tao, ang sa indong pagpapar, sa samuyang pag-adal, ang samuyang mga paghapot-hapot, yan sa kuyan. As in, siyempre, parte na po yan dyan itong mga manlailan pa man na aspeto kaning buhay ng simbahan.